Nifatin ka tonmi kip ah teinak na ka pe. Suimilam pahnih dengmang kan i pum ko nain si a nuam. Zeipaoh si ah kan tonnak a sau caah Pathian bia rel ṭi dingin kan zapi Bawipa ṭihzahnak he dir ta usih law Marka ngan pariat a hme 36 ka rel lai i a zulhtu nan ka zulh te lai. Kha Pathian ṭihzahnak he kan nawl hna hong ka zul te u. Marka ngan pariat a hme 36. Mi pakhatkhat nih vulei hi a ningpi in co sehlaw a nunnak sung ṭung sehlaw zeital a miak hnga maw? Miak hlah. Cun a nunnak cu zeital in a caw ṭhan kho hnga maw? Caw ṭhan kho hlah. Atu chan Pathian zei a rel lo i chan ṭhalo a simi chan ah hin keimah le ka cawnpiaknak a ka zahpimi cu mi fapa hi ka pa sunparnak in vancung mithiang mi hna he ka rat tikah ka zahpi ve hna lai tiah a ti hna. Bawipa nih a bia thluachuah in piak piak ko seh. Zapi ṭhu hna usih. Si Pathian a ṭha i lawmhnak lawng te si. Atu kan i pumh cuahmah i ka lung i kan chuakmi te cu mirum pa le Lazaruh kong a si. Mirum pa vawlei cungah chaw le va thil le ri a ngei tung. Lazaruh cu zeihmanh a ngei lo. Buhṭil ṭawt te ei awk pelpawi tete hngak in mirum pa inn ah cun an cawi tawn. Zanlei ah an lawipi ṭhan tawn. Caan a van i her lengmang i an thi veve i mirum pa cu hell ah a kal i Lazaruh cu Abraham ṭang chungah vancungmi nih an zonh i an cawi i puai tuahnak hmun ah an kalpi tiah kan hmuh. Cu tikah mirum pa nih Lazaruh a inn i rawl ṭilṭawm ei lengmang mi a hmuh tikah ka pa Abraham Lazaruh nih khan a kutdong par te kha ti ah van hnim sehlaw ti dor khat tein ka lei ah van ka thlak ko seh. Ka lei a linh ning le ka taksa linh ning ka celh ti lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw kan umnak ai hlat tuk si kho lo ee tiah a leh timi bia kan hmuh. Tuchun ah ka lung i chuakmi cu Pathian bia ning te Bawipa thangṭhattu kan pi hmai ah ka hmuh. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u ti le a cam peng ko. Bawipa thangṭhat peng ko. Caan ai her lengmang tikah vancung i puai tuahnak ah anih cu an cawi te lai i kanmah tu hi ti haltu kan si te sual lam a ti hi ka thinlung ah fak tuk in bia i hal i tuchun caan in siaherhnak nganpi zong kan nei. Thinlung thlacamnak hi Pathian bia zong ngai ko si. Hi vawlei cungah a neihmi kan hnu zara ai pum i zakhat a chiah i a thawh dih. A neihmi paoh a thawh dih. Ei awk a nei peng. Pathian nih lam a hruai peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu caan ah hla sak bawmtu dingin Thawngṭha Thang nu ka van i sawm ta rih lai i chungkhar kan tling dih cang maw timi hla te sa dingin Jesuh min in kan van sawm ta lai. Vawlei cung chawva sui le ngun lungtling tein na khong cang maw? Asi le na thlarau caah zungzal nunnak na khong cang maw? Vawlei chaw in caw khawh lomi no in caw khawh lomi Vawlei hi ning in. Zeital le ṭhahnem hnga maw? Vancung ram sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl. Siseh na fa hnu na thlau maw? Sui le ngun tampi cu na kawl. Siseh na fapa na thlau maw? Vawlei chawva sui ngun si lo. Fanu fapa kawl cang si. Vawlei hi ningin co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Inn lo le hlo ṭha pi na kawl. Siseh na nupi na thlau maw? Thil puan ṭha lampi in na khang. Siseh na pasal na thlau maw? Vawlei chawva tu a tling ko. Siseh na Pathian na thlau maw? Vawlei hi a ning in co law, na nunnak a sung tung ah zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um. Vawlei ningin co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Nang ca caan a um ko timi hladawh le ruahchannak a tang rih komi hla a kan sakpiaktu Thawngthawng nu le a hla Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan piak piak ko seh. Amen. Si tu biahmaiṭhi ka chim bantuk khan nihin chun kan sermon ah kan pite kan thinlung ah chia peng dingah kan sawm ko rih hna. Keimah zong nih ka chiah ko. Amah sinah tidor kan hal te sual lai maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. I Pathian bia Biakam Hlun chungah pakhat kan rel ka duh rih. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme 24. Siria siangpahrang Ben-hadad nih a ralkap vialte cu a pumh hna i a hung kal i Samaria kha a dum. Cun annih nih an kulh caah khan Samaria khua ah cun mangṭam fak ngaingai a tlung i laa lu pakhat nih ngun sekel 80 a man i ṭhuro ek kap cheu li cheu khat nih ngun sekel 5 a man. Bawipa na bia kan dihlak thluachuah piak piak ko seh. Kha kam hlun in kan van thok lai. Syria siangpahrang ral nih a ralkap vialte ai roih hna i cu tikah cun Samaria khua Israel khualipi siangpahrang lammi hna umnak cu an kulh dih i cuti a kulh caah cun mangṭam fak ngaingai a tlung ei awk a um ti lo ee ti a chim. Cu lio cun zeitluk in dah mangṭam a tlun kan ti ahcun La a timi cu khacer, khacer a sa ei phung a si lomi, a sa zong si lomi a lu hi sekel 80 in an zuar ee tiah a ti. Ṭhuro a sa si lomi a ek hi kap cheu li cheu khat hi ngun tangka sekel phar nga na man ee tiah a ti. Kha Syria siangpahrang ralkap hna nih an kul. Kan ralpa hi vawlei khuazing ṭhalo le ralkap hna nih minung vialte kan kulh dih cang i mangṭam a tlung a fak tuk cang. Ei awk um ti lo, thil man a fak tuk, ei phung lo tiang zong khan ei a hau cang ai. Cu lio ah cun minu pakhat nih siangpahrang pa kha e, siangpahrang pa rak ka bawm ko, rak ka bawm ko tiah a ti. Zeidah kan bawmh lai? Ka hawinu nih zahan ah ka fa hi kan thah lai, kan chumh lai, kan ei la ti ka fate kan chumh le kan ei dih cang. Tuzan ah amah fa kan chum cang la kan ti lio ah a ka thuh ta cang ee. Siangpahrang pa cu a thil ai phoih, a thil a thil ti i cuticun awlokchong vansang au na um timi kha hika siangpahrang Elisa le Samaria kulhnak kong tuanbia in kan hmuh. America ram ah hin ṭha tein ruat te usih. Thlarau mangṭam a fak ngaingai cang dakaw. Thlarau mangṭam a fak tuk. Ei lo le ei lo kan ei cang. Mah fa le sa tiang ei zeidah kan cawnpiak. Kan fanu kan fapa an thlarau nunnak zeihmanh ah kan rel ti lo. Hell ah kan thlak cuahmah hna. Tangka an duh zat in kan pek hna. Zan ah zan var dema an kal an vai vah zongah e kan ti hna. Zungzal nunnak caah thlarau rawl caah zeitluk in dah caan kan pek timi hi tulio ka thinlung ah fak ngai na um i e sang sang ah crusade kan tuah i khamhnak kong hna cu kan chim lo. Khamh ciami dirhmun in nunnak pennak nun kong he kan chim la a donghnak cem Rockville ka phak ahcun khamhnak kong chim ṭhan hau ko ti khi ka thinlung ah a ra i khamhnak thawngṭha in kan chim ṭhan cang. Atu ah hin kha hi tluk i mangṭam a tlun lio Pathian bia kan van theih tikah hin hika Israel pawl an tuanbia kan rel lengmang mi cu Pathian bia thlarau bia si caah tuanbia a si lo. Kanmah kan cawnpiakmi cu atu na nunnak ah khan na pemnak na ram ah khan na rianṭuannak na chungkhar ah khan mangṭam a fak tuk cang. Zing in chun in zanlei tiang thawngṭha bia mangṭam. Thawngṭha leng ti lo. Vulei cung kong kan ceih, cacawnnak kong kan ceih, cathiamnak kong cu tampi kan ceih len ko. Kha zoh seh. Boston khua unau hna kha cathiam an si. A upa hi engineer in kai lio, a naupa ca thiam tuk caah city pawl zong nih scholarship tiang an pekmi pa si. Sihmanhsehlaw thlarau mangṭam thawngṭha bia an theih ve lo tikah cun ka ca zeidah a ṭha, ka ca ceunak zeidah a si tiang hngal loin zungzal ca cu an chim lo. Kum 29 le kum 20 le kum ruk ah an nunnak kha kha si ko. Chungkhar tla zeitluk in dah ningzak a si. Cu lawng si loin kanmah Khrihfami ca zeitluk in dah kan ning a zai kan mual a pho. Ziah dah thawngṭha kan chim lo. Kha atu an mino hna kan chan ngaingai hna. Kanmah chung lawng hmanh si lo na pawng na kam ah chim ding a tam tuk dakaw. Cu thawngṭha biatak lawnglawng nih hin kan nunnak a sersiam i lam ding ah kalter i zungzal nunnak vanram lei kal ding hi atu ah ai thawk ding khi si cang. Kan chungkhar cio kan zoh tikah kan nunnak cio kan zoh tikah hi tla dingmi lei hoih in pei kan nunnak ah kan buai cuahmah ko hi. Vanram ah cun dawtnak lawng te na khat cang, ziar ngeihnak um ti lo, pakhat le pei thangṭhatnak le conglawmhnak lawng te na khat cang. Kan chungkhar ah thangṭhatnak a tlawm tuk ṭung. He ram tu ah cun nangmah ruangah keimah ruangah ti pakhat hmanh a um lo. Thinhannak, chiatserhnak, biaṭhalo, holh dawh lo, volhpamnak lawng te na khat. Atu kan nunnak le zungzal nunnak ai thawk cangmi si caah Chungkhar ah vanram kan phak tik i bia kan i ruah ding hi thawk ding a si cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Ziah hi ta ding kan chim lengmang mi kan chim peng. Nuva karah kan fale kong ah innchungkhar ah ziah vancung pennak kan hman khawh lo ti nin ka thinlung he fak in a din ṭhan ve i hi kong hi thawngṭha ka chimnak zong a si. Kan hnu zarh ah khan California ah news pakhat ka rel i nungak nute Audria Port timi nu kum 16 high school kai lio cathiam mui dawh nute cu amah le mah ai that. A tuanbia kan hlathlai tikah party an kal i a hawile pawl high school kai lio he zuan ding i a ri tuk i zeihmanh amah le mah ai hngat lo caah an tlaihhremmi tlangval a hawikom ṭha bik pathum nih an tlaihhrem lio cu an cell phone in hmaan an thlak i Facebook ah mi tampi hmuan phomsami kha ai tuk. A hmanthlak ah hmuh ka nunnak cu dih cang a ti le mah na ngai that ko. Aw, atu an nu le pa hna, kan fanu le kan fapa hna, hi thawngṭha biatak kan chim tam zozok lo ah hin cun amah te le ṭha ko la ti bak hlah seh. Upa hmanh kanmah te kan ṭha kho ti lo. Hruaitu a herh, biatak a herh, lam ding a herh. Cu lam ding kan ca mei ceu hi Pathian biatak lawnglawng si. Ka ke cah mei in a si, ka lam cah ceunak a si timi cu Pathian bia lawnglawng a si. Cu nih cun zungzal nunnak tiang kan kalpi khawh lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kha tu ah kan fanu kan fapa hna nih ka pa khan tunai nungak tlangval pathum kong ka van chimmi te khan atu ah cun an ṭha ko, an ṭha ko nain an nunnak an pennak hi Satan nih dawh duhsah duhsah a lak chin lengmang aw. Innchungkhar hmanh ah Satan a tei ning hna kan hmuh khawh pah cang dah. Kan hmuh lonak khua le ram an phak ah zeidah an lawh kan thei bak lo. Cucaah hi CDMC Khrihfabu kan van a ṭha. Kha hi tluk i mangṭam um lio ah cun aw, cu lio ah cun siangpahrang pa thin hang tuk cang i nu hna an fa an tha an ei cang ti theih ṭhuro ek hmanh cu man fak tuk cang. Elisa Pathian mipa amah ruang ah a si tiah chan ah kal. Elisa he cun an i tong. Cu tikah Elisa nih a chimmi cu thaizing atu tikah hin barli rel hnih ah sekel khat in hika nan zuar lai ee. Changvut rel khat ah sekel khat bia khat in nan zuar lai a ti. Siangpahrang pa na lehmi cu cu bantuk cu si kho lo. Pathian hrimhrim nih khin vancung ah ṭhalangawng tampi hmanh tuah selaw rawl hong kan thlet selaw a si kho lo tiah a ti. A zum lo, a zum lo. Tuchun ah chim ka duh bikmi cu minung lei kap i hmuhmi sualnak tam ka chim la lo. Kan ṭha kan timi sualnak, hell ah kan thlatu sualnak hi ka thinlung ah fak deuh i rian a ṭuantu si. Zeidah si siangpahrang pa cu Elisa nih Thaizing rawl a tam tikah hin thlarau rawl tampi a um te lai i a hmuh cun a hmuh ko lai nain na ei manh la lo tiah a ti. A thaizing ah aw kha thinghmui pali nih hika kan um sawh ko kan thi zei ṭha hem khua chungah lut i selaw ei awk din awk um fawn ṭung lo kan thi ṭhiamṭhiam la. Syria ralkap sinah khin kal u selaw an kan thah le thih an kan nun le nun siseh an ti. An pali tein duhsah tein an kal. An ke thawng kha Bawipa nih thluachuah pek ciammam i thawng tampi a cang. Abraham sinah Pathian nih bia kap lio ah nangmah cu nganpi ah kan ser lai ee tiah a ti. Hi thinghmui pali hna an ke thawng minung hmanh nih theih khawh lomi kha Bawipa nih thangpi tuah tikah ee ral tam tuk nih pei Israel bawmh dingah an ra ko han ti an zam dih lai. An riahcaw lengluang cu ei cawk loin barli he changreu he mitsur he ralkap dihlak an ei ding riahcaw vialte khan kal ta. Thinghmui pali nih siangpahrang an va chimh. Chung an luhpi, inn ka hram an zuar. Kha cerlu 80 a manmi kha tu ahcun rawl taktak a simi kha barli chang vut kha piak khat tek in an zuar cang le. Mipi nih khan an rawlṭam tuk ṭung kan van i cuh luai mai tikah kha hika zawn i a chimtu kha siangpahrang pa a ralbawipa kha Elisa e tu pa kha si. A ralbawipa nih Pathian hmanh nih vancung ah thlalangawng tampi tuah selaw cu bantuk tirawl cu um kho la lo, a zum lo. Zumh lo sual he kan ti to. Zumh lo sual ruangah ko hin a kan tlak khawh lai cu. Kha zu ding a sei a kan chim ti la lo kha cu hau lo. Kan zum kho lo, ralbawipa na zum lo. A zum lo caah ti le rawl tam tuk a hmu ko nain mipi nih an i cuhnak an cil i a thi ti a ti. Pathian bia, Pathian bia, Boris nih hla van sakmi te kha ka thinlung a um ṭhan. A chim bang na tho ṭhan taktak cang. Pathian bia cu sining tin a tling lengmang ko lai. Minung bia tu cai rawk lengmang ko lai. Cu tikah Pathian bia hmuh cun hmuh ko lai nan ei lai lo. Thlarau rawl hi bangli le changreu tampi kan Khrihfabu a um tik an kai lo tuk kai lo. Sihmanhsehlaw a hmuh lawng hmuh a theih lawng thei kan si sual la maw ti nih khan ka thinlung dihlak hnangamnak pe kho rih lo. Aw kan hmaika te kan pawng te thlarau ti le rawl tampi um ko lio ah Dawnkhantu thil dangdang dawntu na timi thil biapi ngai kha hitihin dawh si cu an thinlung hi vawlei khuazing ṭhalo nih mui lakah chiah hna caah thlarau rawl kha hmu kho loin tisa rawl tu khan zuan hnawh lengmang i a kan dawnkhantu tete hi ruat hmanh u ruat hmanh u atu ahcun ka thinlung i um tuk cangmi cu kan fanu kan fapa ca hin kan overtime pi hmanh khi ma cang selaw ei ṭawk ṭawk kan sian kan hna ngam selaw innchungkhar ah crusade hi mi zong sawm in pastor te Khrihfa pa sawm in thawngṭha biatak chim lengmang hau cang ma ko ti hi ka thinlung ah fak tuk in bia chim. Aw, kan pi te sinah an ti a haltu kan si sual te la maw? Atu cang ah cun keimah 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 tinak lawng te kan khat ko. Kha a si ahcun tunai ka van chimmi cu a hmu ko nain ei manh lo na thi. Zei ruangah a zum kho ve hrimhrim lo. Pathian bia cu le lei le van ai rawk lang ka bia zeitik na ai rawk la ti si tlung. Cu tikah Elisa bia cu Pathian bia si. Thaizing atu tikah hin aw barli he rel bia ka ho bia khat seke pakhat a man cang la he ti a zum lo. Si kho lo ka thluak hi ka tuak lengmang a ngah lo. Ka carel mi zong ah cu bantuk um bal lo si kho lo. Vancung in ka hman hong sala ngah lo a timi te kha thlarau le a fak mi sualnak rak si. He lak an ṭhatu sualnak kha bak kha si ko. Cucaah cun tuchun caan ah hin aw kan dihlak in zungzal nunnak tuna he ka tunu Thawng Thang nu nih hla sak kha na nu a bang nan nu a bang sual man na pa bang sual maw na fanu na fapa an bang sual maw nan tling cang maw kan tling cang maw ti a herh taktak a herh taktak. Kan innchungkhar ah zungzal nunnak vanram nunnak chuah bia kan i chuah a cu cang. Kan thok chung a hau cang. Cu lo ahcun khi ka kan thiam la lo. Cucaah cun hin Pathian bia Matthai ngan 13 chungah kan hmuhmi cu thlaici vorhtu bianabia kong a si. E, a tuanbia kha kan chim ti lai lo. Buhci lo chungah khan e, mipa pakhat nih buhci a hong vorh i buh chuak kheu e tiah ti. A sullam tun ka chok colh ko lai. Buhci cu zeidah a si? Lai lei kan tuhmi rawl ci khi si lo. Pathian bia pilpit cung in kan aupi lengmang mi bia hi thlaici buhci si. Bawipa min thangṭha ko seh. A hong kheu cuahmah lio ah cun zan ah kan ralpa miṭhalo pa simi nih belci a hong vorh ve. Pathian bia a zum kho lomi paoh kha belci a si ko ai. Rawl. thaizing ah tam tuk um la ka kaw timi zumh khawh lo kha a thinlung mui lakah belci nih a tuam dih cang le khi zu va din i dam nih a va tlaih a pi kha si lo eh. Kan thinlung mui lak a chiatu zum kho lo tu cohlang kho lo tu kha belci na ṭem ṭawn dih cang i tiah ti. Kha a donghnak in ka chim colh ko lai. Lei ṭha i a tlami hna cu theipar khan chuah i a let zakhat a le 60 a le 30 in an karh e tiah ti. Lei ṭha, lei ṭha, lei ṭha, lei ṭha cu a biapi tuk, a biapi tuk. Kha vulei ṭha kan timi zeidah a si? Johan nih thawngṭha bia chim lio ah khan vancung pennak a nai cang caah nan sual i thir tipilnak ing u a ti. Cucun Luka le Marka le van chim ning khi ai khat deuh la biafang hman ning ai dang nan a sullam ca ai khat deh. I mer cang u a ti. Nan nun ṭhin u ti zong a ti. Zei kha ṭhit ding zudin maw si hlah. Zumh khawh lomi nun kha ṭhin cang law a nungmi Pathian bia zum cang tinak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zungzal nunnak a neitu pa bia hi kan zumh awk a si. Kan cohlan awk a si. Hi kong a thei lengmang mi paoh nih an duh chin lengmang. Damnak kan hmuh, lawmhnak kan co, zungzal thangṭhat nun an nei. Vulei cung an chungkhar ah vanram nun an thawk cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Belhci a si ve mi paoh nih innchungkhar in hawi le kom lakin mi sual pu duhnak keimah keimah ka ṭha nih a sual midang lawngte kutdong sawhnak hi belhci a si belhci. Cucaah atu lio kan nunnak ah hin lei ṭha kan timi cu vulei mei-awza ṭha ṭha va pei khi si lo. Kan thinlung ah kan tlin lonak Bawipa duh lomi, kan zumh khawh lomi sualnak kha i chir in zumhnak lei mer cang u tinak a si. Ai mer cangmi ca cun Bawipa nih thluachuah pek ding a kan kamhmi hi a tam tuk hringhran, a tam tuk hringhran. Kha Sual kan hman ti lengmang mi kha zudin a sei le lai va nawn le dam i a va ṭaih le ti lengmang i thongtlak lengmang kan chimmi kha kei cu ka chim ti lo. Tu ah kan i si deuh si kha bantuk sualnak ah kan um ti lo. Kan tang rihnak belte cu keimah ka ṭha ka za ko tinak ah kan tang i Pathian bia zei rel lonak a rak cang leng. Bawipa Jesuh hi vawlei mi a kan dawt tuk ruangah nunnak pi a pek i thisen he pa he rung he he vailam cung ai thlai ah hin zungzal nunnak a kan pek cang. Cu keimah ca a si ti a zum le cohlang mi ca zungzal nunnak a si. Cu zungzal nunnak sa tu nai thawk cang. A fapa lawng ma kan pek si hlah. A za tuk cang ko fapa kan pek i zungzal nunnak zong ka za tuk. Sihmanhsehlaw a dawtnak a vel a liammi a liammi Johan a ngan pakhat a hme 16 chungah a liammi a liammi a vel ruangah hin pakhat hnu pakhat a thluachuah ah kan toih lengmang ko ee tiah ti Bawipa min thangṭha ko seh. Kha a fapa Jesuh lawng kan pek si hlah. A fapa kan pek pinah a nungmi Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau a kan chah. Bawipa min thangṭha ko seh. Vawlei cung kan nun lio ah cu Thiang Thlarau cu hman ding. Thiang Thlarau nih hi Pathian bia zumh khawhnak zong kan pek. Lawmhnak zong amah sinin kan hmuh. Kha ralṭhatnak zong teinak zong minung lei kap i i sumnak le i zuamnak le ka ding e ka fel e tinak lengmang kha hlennak a rak simi kha Thiang Thlarau bawmtu thiang nan sin a rat tikah cun ka pa nih ka min a van thlah lai mi bawmtu Thiang Thlarau nih cun Nan tei khawh lomi vialte khan bawmh hna la an tei piak hna lai i kan chimh lengmang mi hna bia Baibal bia phung an chimmi bia hlansakmi bia vialte he an fianter hna lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hla fungkhat kan ngaih tikah a fiangmi ca zeitluk in dah lawmhnak a tam. Ee, chungkhar a tlingmi ca zeitluk in dah hna ngam. Zeitluk in dah lawmhnak kha Vawleicung kan nun chung kum 60 kum 70 tunai Boston ummi hna cu kum 19 le kum 20 le kum 6 tiang lawng an nung. California nungak dawh tukmi cu kum 16 te lawng a nung. Kan nih zeican kan nun lai kan hngal lo. Zungzal nunnak ti a tang rihmi ca khin chaw na khong cang maw? Vulei chaw le va le thil le ri cu tam tuk kan nei ko cang e ti. Motor ka ṭha ṭha kan nei ko. Kan bank account zongah dollar a lawng bal lo kan nei peng ko. Inn zong kan chaw inn zong cawk kan i tim cuahmah ko rih. Kan fanu a bau maw? Vulei chaw hlawt vialte na cawk khawh lo ding a si. Thlarau nunnak ah hin kan nunnak hi pe te ko seh. Hi Pathian biatak hi kan thlarau mit a var khawhnak hnga ding zongah Bawipa nih thluachuah kan piak piak ko seh. Kha cu tikah cun Sual chir ding timi zawn ah khan Jonah a sual ai chirmi te kan zoh hmanh u. Jonah cu zu ding lo, kuak zu lo, sualnak a tuah lo, damiah zong a ṭaih lo, profet a si thawngṭha bia chim ding ah kal. Sihmanhsehlaw Pathian fialmi zawn te kal loin khatlei khua ai mer. Pathian bia a pelh bal lo i Pathian bia lei kal loin din te ai mer ruangah khan ai citmi tilawng ning pin thi ti an ti. Zei ruangah dah si tiang kan i hal lengmang tikah Jonah cun hal le Jonah cu u he uan zumh awk a tlak Jonah he zohchun awk zong a tlak zei ruangah keimah ruangah a si keimah ka hlawt law thlichia dai ko la tiah ti hna Bawipa min thangṭha ko seh. Kan innchungkhar he mei bantuk kan thok cuahmah mi hi pa bik a simi nih Jonah bantuk in keimah ruangah a si tin hi ko seh Bawipa dawtnak lei fun hi ko seh nu bik innchungkhar ah nu nan biapi tuk innchungkhar tawh vialte tlaitu nan si keimah ruangah kan chungkhar ti hin a um timi te hi tlai kho ding si lo zeitluk in dah ṭhat hnga kha Thongtlaknak ding sual kha ai chir lo si te. Keimah ruangah a si, keimah misual pa ka si ti zawn an i ti tikah Pathian bia ning te a zumh lo te ka pei si cu. Kha ka pei a biapi cem cu. Atu a zu ding sei cu hi kan nih Khrihfabu le bang cu thawngṭha chimtu kan sawm lengmang caah an kan pian thar dah thluahmah ko la. Atu hawm lomi nan kan tei thluahmah la. Ka ṭhai ti ve ṭung ai pumpak ve ṭung i a lak nawi tangmi pawl tu hawi hnu kan deng la ti ka phan tuk caah zumh khawh lomi sual tlangpi kong he tu chun ah ka chim duhnak a si. Kha Isaiah chimmi bia kha van ṭial ṭhan i ramcar chungah a aumi aw cu keimah ka si tiah Johan nih a van au le Bawipa ratnak dingah lam kha rak sial u law tiah a ti. Lam Bawipa lam zeidah a si? Khoika thla kan sial lai? Khi mison kan thlahmi ma lam sial si hlah. Nangmah na thinlung ah lam na sial lai. Bawipa luh khawhnak dingin a biapi tuk a biapi tuk. Cun a kuarnak vialte kha rak chil dih u. A kuarnak zeimawcan cu kan zumh ko na kan zumh tlamtlin lomi a kak la kuar chilh a hau rih. Cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat cu a dihlak in biakinn ah thawhlawm bawm ah rak pu u a ti le a cheu chum lawng kan chiah. Cuka kuar biatling lomi cu cheh cang u ka bia cu ka bia ning tein thluachuah na zulh lai ca ti bak a si ko. Cucaah cun kan Khrihfabu kai lawm tuk. Tulio March thla chungah thong 82 Khrihfabu chung silom Pathian i lawm ko hna sih. Bawipa nih March thla chungah thong 82 a kan pek. A kut a tawi lo sifak bal lomi Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha a kuarmi zawn ah zong kal ding khua te a pe ko nain a si lomi khua i mer tikah a kuar chilh a hau. Cu chilhnak dingah cun Bawipa ka tling lo ka rak palh tuk ti bak kha si ko. Ka palh tuk Bawipa ka ngaithiam. Ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak a neitu pa sinah chim a hau. Khukbil in thla cam a hau. Ngaihthiam khawh lomi zeihmanh a ngei lo kan ngaihthiam khawh dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A thisen sum a kan khamnak khi everlasting covenant tiah Mirang holh cu na ṭial ti. Zungzal ai rawk ti lo dingmi biahren. Ai thleng kho ti lomi biahre na si. Kan nih cu caan caan ah khamh kan van si. Khamh lo hna ka van um ṭhan hoi. Bawipa bia sunglawi tukmi kha a chimchum lawng kan lak tikah cun kanmah le kanmah tu kan pil ṭhan leng. Kanmah minung tu hi kan thinlung lam hi a ngawimi si, ai ngerhnguaimi si, ai bingbomi si, Pathian ca kalnak ding lam a ṭha lo. Cucaah kha a kuarnak kan chim ding a tam tuk lai hi kan chim cawk deuh la lo le maw? Tlang saumi kha va rawnter u, a sang tukmi kha niamter u, a niammi kha chin u la sang ve seh. Tling lo i kan zumhmi vialte kha tling cang in zum u. Pakhat a sang tukmi kei ka ruah ning cu si lo. Hi bantuk vei hi cu ti bantuk i kan ruahmi keimah keimah timi nih kan thinlung i hmunhma ṭhutden sang a lakmi khi tlang sang a si. Midang pipi kha te hna lo. Nangmah le keimah kong lawngte vancung pennak thawngṭha he thlaici vortu bianabia chimmi kanmah kong lawngte si kanmah kong lawngte. Keimah keimah kan timi vialte kha phungthluk bia ngan pathum a hme pang ahcun Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak in zum law a bia kha va zum law nangmah fimnak le a ṭha ding a fe na rak ti tawnmi kha i rinh ti hlah hlawt dih ti bak si ko. Cuti na tuah ahcun na lam a tluang lai. Lamtluan ti tikah khin Thiang Thlarau nih kan bawmh la, kan hruai la ti kha dawi te cu. Pathian bia khin zoh lengmang hmanh u law minung nih hin kan derthawm tikah kan ngah tawn lo. Tu zong a sang khuasei ah fale thluachuah pek in kut hngat in tuah usih kan ti. Nu le va, nu le fa, pa le fa ngaihthiam hal usih kan ti. A tuah tiang kha kanmah rian, a pinlei damnak petu kha Bawipa rian, Bawipa min thangṭha ko seh. Peter cu lawng chung in Jesuh sinah ti cungah kal dingin Bawipa nangmah na sin kan ka ra ve lai a ti, ra ngat a ti. Pathian bia ra ngat a kal, kal kho. Kha Joshua sinah Pathian bia rami cu hi nawlbia hi a dihlak tein dai seh chih lai i ke ah siseh or ah siseh i mer hlah a ti. Peter cu a kehlei ah van i mer i thlichia hmu, a orhlei ah i mer i tilet a hmu. Vawlei cung bia ka pe kho la lo timi a hmu, damlonak a van hmu. Tuaitu thahrifa rian ka ṭuan ko ka um la a van hmuh tikah a tla. Pathian bia ning um lio a tla lo a tla lo. Ke le orle mer tikah a tla zumhnak cheubang Bawipa kalnak dingah thinlung lam rem tein a sial lo caah a si. Ai bingbo, ai ngerhnguai kha cu tikah a tla thai maw tla thai hlah. Bawipa bawmtu Thiang Thlarau pei kan neih rih cu. Bawipa ka pil cuahmah cang ka thi cang la hong ka bawm a ti le a hngawng cung te tan lio ah bia a chim manhmi kha a ṭha. Kan chim manh ti lo hnu cun a dih ko chim caan um ti lo. A chim manhmi te kha Jesuh nih theih le a ban in nuh le cawi le lawng chungah a luhpi. An lawng ning pin thlichia tilet lak khan a cawi le vaukam a chiahpiak hna. Bawipa min thangṭha ko seh. A pin lei tin Bawipa nih tuah ding le kan hngah peng ko. Kan bawmh hna la kan keimah nih ka tuah la ti hi Thiang Thlarau kan pekmi ah hin tling te lo. Kan fanu kan fapa lungfim rih lomi zong si a fim cangmi zong an si. Thawngṭha bia chim cu kanmah rian, an lungpemtertu kha Thiang Thlarau rian. Hrin ṭhan zong hi hrin ṭhannak thawngṭha bia chim cu minung rian. Hrin ṭhantertu cu thlarau lei a si le thlarau rian. Thlarau rian kan bawm kho lo. Amah nih a thei deuh, a hngalh deuh, a fim deuh. Kan ca ṭihnungmi zong a theih, kan ca ṭhami zong a theih. Kan tonmi kip an Thiang Thlarau nih a kan hruai cuahmahnak cawnnak lawng te si le ramcar chungah voikhat Israel mi hna an kal cuahmah lio ah kum 40 an ral lungpi an ti hal tuk le an awlok a chong cang. Lungpi chungin ti a chuahter le a pek hna. Zeidah sullam? Sullam cu keimah ka um ko hi ka philh hlah ka sawm lengmang ko. Keimah nih ka tuah khawh ko. Nan cacawnnak kongah, nan phaisa kongah, inn le lo kongah, ti le fa an himnak ding kongah ka um hi. An chim tikah Bawipa nih a um bal lomi chung lungpi chungin ti a pe khotu Bawipa kha kan Bawipa si ve. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kha lam ai ngerhmi kha dinter u. Lam ngerh zeidah a si ne hoi hnga? Kha lam kong kha kan thinlung si ka ti cang kha mu. Midang dang ai ngerh nguaimi ah khin pumh chih ciat hna lo si. Lam ngerh nguai ai ngerh nguai tukmi cu khatlei lam hiti van i ngerh tikah khatlei kha lang thluahmah cu kan hmuh khawh tuk cu khatlei ral lam khi zeidah sullam mah sualnak i hmu hleng lo ti midang sual tampi hmuh kha si. Cucu kan si ko hi ni kan nunnak ah Thiang Thlarau bawmhnak hi hi vialte tei ding hi tei khawh ding a si a tei cuahmah na rung cang caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ti ti tampi khang lengmang kha cucu lam bing bawh te zei thla si hoi ne hnga ai bing ai bawh a bo thul a chuk thul kal a nuam lo tuk a nuam lo bing bawh le bang cu ai neih tete a bo a kuar a bo a kuar kal sia rem lo innchungkhar na nunnak i na hmur na kan na lei na dang in na chim lengmang mi bia kha ai bing bawh mi cu si ai bing bawh mi ai bing bawh mi kha chim dih u law rawn tein tuah la cuticun miphun paohpaoh sin ah Pathian khamhnak cu a phan lai ee tiah donghter a Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian khamhnak thi hnu khamhnak khi cu bawm ko seh. Atu lio nangmah keimah innchungkhar khua kan sak lio i khamhnak zungzal nunnak co dingah hin kan lam ai bing bawhmi hi kan rem a hau, kan siam a hau. Kanmah te zong kan tei kan siam kho hoi lo le Bawipa ka lam ai bing bawhmi ai nguaimi vialte a rem khotu nangmah lawng song ka rem piak ko. Sawm si, au si. Zu dingmi zu tei piaktu hna can mah ṭhawnnak si lo Pathian ṭhawnnak a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Khaini sadah cakuak kunya an tei piaktu hna kha Bawipa ṭhawnnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa thazaang tu na si lai kha. Si ahcun Pathian bia Ramcar chung i aumi aw, Johan nih a aumi aw, nan lung i thleng cang u law, nan sualnak khan i mer cang u law, a ti lengmang mi cu zu ding ti hlah u, i khawm u, thla cam u ti khi si lo ee. Kan zumh khawh lomi Pathian bia zei a rel lotu thinlung minung hlawn nih Pathian bia cohlan khawh lomi kha i mer cang law zum cang law Bawipa lei ka pa hen nan zumhnak chia cang law tipil ing u. Tipil in he kum zat ruang ah in ding a si lo, nupi ṭhi pasal nih a cut ruang menmen zong ah in ding a si lo. Kha kan zumh khawh lomi vialte zum khotu zungzal nunnak ka nei cang ti kanmah tuah hau lo te kan van cohlan tikah tipil in a si. Ka minung hlun a thi cang, atu cu tho ṭhan mi nun ah ka nung cang tinak a langhternak a si. Kha zarhchiar i kan tuahmi pakhat ka van chim lai. Zarhchiar i kan tuahmi cu Bawipa thlacamnak a si. Vancung khawmmi kan Pa, na min upatnak um ko seh, a ṭha tuk, upat kan hei pek. Kan thinlung pek le pek lo tu cu kanmah pumpak cio i zoh ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung pennak pi kha kan innchungkhar ah keimah ka thinlung ah tlunter ko. Nangmah na kalnak lam ah van ser ko, tiah kan timi si. Cu a van zultu bak ah mi nih kan cungah sualnak an tuah tik kan ngaihthiam hna bantukin kan ngaihthiam lo buin cucu kan cam lengmang, kan cam lengmang, kanmah le kanmah kan i hleng peng, kan i hleng peng le methai ngan hlei kum a hme hlei nga cun an thinlung cu a pit cang ee tiah ti le Amirang Bible cun kelos timi a hman. A khal tuk cang ee, a men mai lo e, fah zong a thei kho ti lo. C A L L O U S E D. An thinlung hi mui nih a ciah tuk cang le anmah le mah i hlen lengmang tikah mi nih ka cung an sual tik ka ngaihthiam hna bantukin kan ti ko le Pathian hmai bak ah kan ngaithiam fawn ṭung hna lo le kan vapa lila hmanh kha kan ngaithiam lo le kan nupi cung lila kan lungfahnak um hoi le kha vialte tei piaktu kha amah Bawipa si. Bawipa ṭhawnnak lawnglawng in tei khawh a sinak kha hika nih hin a kan cawnpiakmi a kan chimmi si. I Jeremiah ngan pahnih a hme 13 chungah cun ka mi hna nih hin thil ṭhalomi thil sual pahnih an tuah a ti. Pakhatnak cu taitinung a putnak cerh keimah Pathian ti kha an ka hlawt i zeitik ah kan hlawt? Kan zumh lo lio ah khan kan hlawt cu. A ṭhawnnak pi pei zei ah kan rel lo cu. An ka hlawt i ti zeihmanh a zawi kho lomi tikuang tu kha anmah tein an i ser chom ee. Bawipa nih a ṭah bak in a kan ṭah ko. Kan thinlung a khal tuk cang. A nemmi na tei ti lo, siknak nih tei lo, thongtlak zong na tei lo. Zei nih dah tei? Pathian bia cu a nung le ṭhawng kap nih har vainam nak an har deuh. Hlang lak an cheu khawh. Teitu Pathian bia kan theih ca Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chim tam a hau, theihter tam a hau. Chim tam theih tam lengmang tikah ṭhawnnak a ra chin lengmang. A nungmi Pathian amah cerhti a but lengmangmi timi kha a hram i kan i tlaih hmasa ko ahcun dong lo na mah nih supply kan tuah peng cang lai. Cuti si lo i khatu kha zei rel loin mah fimnak in mah ṭhatnak in mah cuaithlainak in mah vial hmu hlei lo midang vialte hruaitu pastor kan hawinu kan hawipa sual phawtnak lawngte a simi thinlung a mui cangmi thinlung a si khakha. Korin kuat ngan pali a hme pali chungah a timi cu zeicah an zumh khawh lo kan ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih an thinlung mui chungah a chiah cang hna caah a si. An cairami Khrih dawtnak ceunak kha hmu kho lo na tuah hna. Cu ceunak cu Khrih thawngṭha kan zumhnak thawngin a ceumi ceunak kha si ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Chim tam ko si, crusade tuah tam ko si, camping zong tuah lengmang ko si. Zeicaah kan thinlung a hak tuk mi a tei khotu le a cheu khotu cu cu lawnglawng a si. Kan thinlung a kuarkap mi ai bing mi tu kha zei ah kan rel lo i kan hmai ai dawh lomi hmai bel kangmi arsi ummi tu cu kan khu le he tiah kan ṭang kan ṭang le nikhat ah thlalang hi pei tam tuk kan hman ko le Bible ca tu cu a kil te thiang hiar hiar te nunnak cerhti cu ka khin kan chiah ko i kum 70 tiang a nung dingmi hmai cu he kan ṭang peng ko le Kha pumh kan tlai deng tawn kan i ṭamh tuk nak ah maw nutung kan nupi le an tlai tawn. He pa cheukhat nih pawt pawt bak rak tum i than khu cu ingpuang bak in motor rak hngah hi tam ngai. Khakha he ram kal ding pawl nun kan cawn a si a ṭha lo. Zeitindah vanram kal ding nun ah kan tuah lai? Kan nupi le cu ai ṭapmi dawh duhmi an si caah a rawl chum le kheng rawl ding vialte zingkan kan bawmh lai. Kha ka dawt nang cu vai kholh duh tuk in i ṭap kan ti lai. Motor start cian kan chiah lai i driving seat ah kan ṭhu la lo. Leng ah kan chuak lai, kan nupi kan hngak lai, inn ka hram in, motor ka hram in. A hong lai, a kut te kan tlaih hnuah innka hon piak in kan ṭhutter la, a keng kan muai pah la. Cucu si, cucu si. Nu cu nungak zong, nutung zong, tar hmanh zong te, ṭap a duhmi lawng te si le te. Khi ti kan van kawh hna i, kha nai man bal lo maw kan van ti i, ka ra cuahmah ko hi an van ti an rak pah le an ka ṭawk i ṭha lo. Theihpiak kan hau, theihpiak kan hau. Vancung nun zungzal nunnak a cawngmi kan caah cun ee tuah ko seh, i ko seh, A ṭawk ai mi vialte cu pumh ah minung 400 kan ra le ho hmanh nih kan zawh piak lo. Kha hrang ah khan buai si ko cu. A poi tuk. Cucaah cun pei profet nih ti cu biatak nunnak a simi cu lamkam ah a ril sawhsawh ko hi nunnak a si lomi tu hi kan zuan hnawh kan dawi ni chiar kan nunmi hi cu thlai cu cang i zong a chu cang chungkhar kan tling maw vulei cung chawva sui le ngun lungtling tein na khong cang ko lo maw khong hlah zeitluk tam na neih zong na lung a tling la lo A si le na thlarau ca teh zungzal nunnak na khong cang maw? A cheu nih cun an khon cang. A cheu tu nih cun a ruah awk an thei rih lo. Vancung hnangamnak na nei maw? Lungretheihnak lawng tein kan khat ko rih. Vulei chaw in cawk khawh lomi hi vulei cung a chung le van i ummi vialte mi pakhat nih co hmanh sehlaw a nunnak khi zungzal ca khin sung selaw a ca miak hnga maw tiah Jesuh kha amah le amah bia ai hal. Amah nih le miak hlah a miak lo caan tuk te ca mirum pa kong kan chim cang Lazaru kong kan chim tidor a hal lio kha ai thok ka lo si zungzal in zungzal tiang kha Biathlam chungah a chim ning le bang ahcun te a hremtu hna meikhu cu a kai zungzal ko i sahrang le a milem a biatu hna minung pawl ca cun chun zongah zan zongah lungreih hnangamnak a um ti lo ee tiah ti ai. Sehkan pakhat te zong lung a dai lo, hna a ngam lo. Cucu a biapi tuk, a biapi tuk caah Jesuh nih a zoh sawh duh lo. Ka fapa, va kal, thihnak va tuar, CBMC Khrihfabu he lan tlaknak cun nangmah tu va thi. Kanmah a kan dawt deuh le a fapa dawt lawng deuh. Zeitluk sunglawi dah kan si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vulei han in in co law na nunnak na sungh ṭung ah zeital a ṭhahnem maw? Vancung ro sung bik nai neih ve cang maw? Neih caan a si. Atu hi khamh caan a si. Atu ah hin kawl law na ca caan a um ko rih. Caan a um rih ca Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu ah kan nutung le pawl, kan pa le pawl, kan mino lak zong in Thiang Thlarau thar i cawmmi tampi an um. Sawm hna u, caan a um rih. Kal dingah ready an si. Tu cu sang crusade cu dih cang. Home crusade in kan zul rih la. Kan dawi peng ko rih la. Kan i zul hna la. Hi inn kip ah kan rak kal la, nan kal la, kan kal cio la. Sawm zong in au tak hlah u. Zungzal nunnak kong ah cun kan i hmang hna lai. Zeicah Chin Baptist Mission Church mission timi nih cun zungzal nunnak ah mi a hruaitu Khrihfabu an si tinak a si. Cucaah cun kanmah lai lo chaw le va tampi na kawl siseh na fanu na thlau maw sui le ngun tampi na khon ko cang Siseh na fapa tling ve maw? Vulei chawva sui ngun si ti loin aw lungfim a van kan chimh hlak rua tu nih vulei chawva sui le ngun cu si ti lon ma cang la mu hi thlarau fanu fapa tu kawl cang tiah kan ti Bawipa min thangṭhat si ko seh inn le lo ṭha tampi cu na kawl in na hmuh cang siseh na nupi a tling ve maw thilpuan ṭha ṭha Keden angki ei cawk lo, den cawk lo na ngei cang. Siseh, nan chungkhar ah pakhat te a baumi um rih sual maw? A kawl le herh deuhmi tu kawl loin a herh lomi tu he kan kawlmi vialte hi control tu kan nei. Control tu miṭhalo pa nih keimah sinah ra ve te hna seh a ti le miṭhalo pa Satan khuachia cu an sermi he ram a si. Atu hin ai thok cang, atu hin ai thok cang. Cu tikah hika thil puan ṭha tampi in na khat ko cang ee. Siseh na pasal teh a tling ve cang maw? Vulei chawva tu a tling lo dakaw. Siseh na Pathian na thlau sual maw? Kan nunnak dihlak hin tu chun caan ah hin khua ruat cang ko sih. Pathian kong hi mawṭaw kan mong pah zongah ceih ko sih. Ihpah zongah nu le va zong thawngṭha khamhnak kong vanram kan phak te tik ding khi ceih hnik usih law zeitluk in dah nuamh hnga. Imh caan si ti lo, i ti hram caan si ti lo. Thawngṭha bia kan chim lo tikah anmah te nan ṭhang le kan fa nan ṭha ko la kan ti le zu tam ah an i cang thluahmah. Chimh lo ah ṭha ngah lo. Chim a hau, mission rian ṭuan hau. Kanmah chungkhar ah nangmah na thinlung ah a biapi tuk, a biapi tuk. Kan fale an hong nungak tlangval a kum 18 an tling la le ṭihnung tuk mi fanu fapa nei mi zong kan um te kho hi. Nu le pa sin ka huam ti lo. Mah ti um khawhnak ram kan um tikah hin aw Laitlang bantuk a si te la lo. Zei ruangah Jonah bantukin e keimah ruang a si, keimah hong ka hlonh lo, thlichia dai ko la, kan innchungkhar ah hin thlichia dai ko lai a ti khotu nu le pa si kan herh cang. Caan pek a hau cang, chim tam a hau cang, dawi a hau cang. Mangṭam hi kha ceu nu hmanh a neinak ram, thlarau mangṭam, ei awk um lo ti, em awk ei awk a um ti lomi pilpit zong um cuahmah cang dawh. Ṭhuro ek hmanh man ngei cangmi Khrihfabu zong a um pah cuahmah cang dawh. Cu lio member chung cu nu le va rak i ṭhennak, a rak i tuaitamnak, DUI in thong lei rak kalnak. Kan Khrihfabu kai lawm tuk, kai lawm tuk. Hi atu zongah, thaizing atu tik zongah, hmaizarh zongah, Thanksgiving tik zongah camping tuah ding kan nei rih. Home crusade tuah kho ding minung tam tuk Pathian a kan pek cang ca zongah kai lawm tuk hringhran. He bangli rawl thu thu thlarau rawl bangli re bia bia khat a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bia khat zong a si lo ee. Free si free. Free tuk in nan inn an hung chim lai. Sawm hna u. Hmai kha lo um hlah seh. Chungkhar tling tein i kawl hna usih law atu kan innchungkhar ah hin cu zungzal nunnak cu thok hna usih. Bawipa nih bia kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.